отчётун ону, гетген 2023-нчю йылны отчётун бережек, табушажакъ, Аллагь буюрса, межитге, мадрасагъа гелген, дуасына ондан чыкъмагъан чагъын гьакъындан арив тергев тынглагъыз. Битгенден соравларыгъыз болса сорарсыз, иншаллагь, Абуш-гьажи. Ассаламу алейкум, гьюрметли жамаат. Аллагьу Таала барыбызны этген садагъаларын, этежек жумаларын Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Къардашлар, бизин шо жума межит отчётун эсгергенчеге, шо бизин Сулайман шайыхны къыйырындагъы авул межитни оьзюню айрыча акъчасы бар эди, бир нече йылдан юрюлюп турагъан. Шону гьакъындан эсгерейим, бу бираз къысгъача. Сонг, Аллагь буюрса, жума межит отчётун эсгерермен. Къардашлар, шу Сулайман пир межитни, авул межитни январь айны 1-инде, 2023-нчю йылны башында къалгъан акъчасы бар эди. 96 472 манат акъчасы да ва 20 евросы да бар эди. Бир йылны узагъында бу авул межитге гелген приход болмады. Йылны ахырында биз шону дуа сандыкъларын ачдыкъ. Шо бир йылгъа шо авул межитни дуа сандыкъларындан чыкъды 6957 манат акъча. Шу оьзюню акъчасындан бир йылгъа шу Сулайман пир межитге болгъан расходланы эсгерейим. Хозяйственный ягъындан шу авул межитге болгъан расходлар 6000 манат акъчадыр. Шу 6000 манатгъа шону сув качать этеген насосун алышдыргъан. Ва шо межитни будунуна 9 айгъа айлыкъгъа 90 000 манат акъча берилди. Шо 9 айдан сонг артдагъы 3 айгъа етишмей, шону акъчасы битип, жума межитден къошуп, жума межитден берип турду. Бу сагьат шо межитни дуа сандыгъындан чыкъгъан акъчаны да къошгъанда 7929 манат акъчасы да бар, 20 евросы да бар шо Сулайман пир межитни. Шо дуа сандыкъдан чыкъгъан акъча да ва шо къалгъан артдагъы увакъ акъчалар да, 20 евросы да бар, шо дуа сандыкъдан гелген берли чыкъгъан. Шо межитни шолай акъчасы бар. Уллу межитден, жума межитден берилип тура будунуна айлыкъгъа. Шо авул межитни гьакъындан англамайгъан затыгъыз бар буса, сорама ихтиярыгъыз бар, англатарбыз, сорагъыз. Гьали эсгерейим, къардашлар, жума межитни отчётун, бу бираз узакъ экенге, муну артда этейим деп къойгъан эдим. Къардашлар, жума межитни гетген йыл, 2023-нчю йыл январь айны 1-инде къалгъан акъчасы бар эди, йылны башында 1 656 000 манат, 733 манат. 1 656 манат, 733 манат да ва 2375 евросы да. Муну евросы айрыча сакъланып тура, евро кюйде. Йылны башында бар акъча шу эди. 1 656 733 манат ва 2375 евро. Муна шу акъча булан башланды январь ай 2023-нчю йыл. Шу бир йылны узагъында жума межитге гелген приходланы эсгерейим. Гьар тюрлю, гьар ягъындан гелген акъчалар бар. Яхшы тынгларсыз. Топурагъын арендагъа берип шу межитни, шондан гелди 200 000 манат акъча. Сонг бир йылгъа мегафондан гелди 180 000 манат акъча. Сонг шунда гьар жума эсгерилип, дуагъа деп, зикругъа деп этилинип, сав йылгъа гелген акъча шунда охулуп, 1 512 450 манат акъча да ва 100 евро да. Сонг, къардашлар, йыл битгенде шу сав йылгъа нечакъы тюшген экен деп айтып, гьар йыл ачылагъан кюйде, шунда вакиллер булан, дагъы да адамлар булан уьч де дуа сандыкъ ачылынды. Шо эшикни къырыйындагъы, эргишилер гиреген яндагъы дуа сандыкъдан чыкъды 131 144 манат акъча. Шону аръягъындагъы акъ дуа сандыкъ мадрасаныки, шондан чыкъды 68 424 манат акъча. Ва бу яндагъы бу сандыкъдан да чыкъды 16 987 манат акъча. Шу уьч де дуа сандыкъны общий акъчасы къошгъанда болду сав йылгъа тюшген 216 555 манат акъча. Шуланы барын да къошгъанда сав бир йылгъа межитге гелген акъча, къардашлар, общий бары да акъча 2 109 005 манат акъча да ва 100 евро да. Шу бир йылгъа болгъан приход, сав йылгъа тюшген акъча межитге 2 109 005 манат акъча да ва 100 евро да. Гьали Гьали шу сав гелген межитден харжлангъан акъчаны эсгерейим, къардашлар. Шу межитни хозяйствосуну ягъындан болгъан сав гелген расходлар 34 900 манат акъча. Сонг, къардашлар, шу межитни ишчилерине, сонг алты авул межитни ишчилерине де, мадрасаны ишчилерине де савлай йылгъа гетген айлыкълагъа акъчаны санаву 2 миллион 747 150 манат акъча. 2 миллион 747 150 манат акъча гетген сав йылгъа айлыкълагъа. Январь айны башына 2024-нчю йылгъа межитни къалгъан акъчасы бу сагьат бар санаву 984 288 манат акъчасы да бар ва айрыча 2475 евросы да бар. Шу январь айны бирине бар акъча межитде 984 288 манат акъча ва 2475 манат, 2475 евро, айрыча евросы да бар. Сонг кассада бар сакълангъан остатоклары да бар, ягъа дегизлерини шо эки янын бегитгенинден алдан берли къалгъан 12 700 манат акъчасы да бар. Сонг шу гирип гелген прихожканы этип, шондан къалгъан 38 246 манат акъчасы да бар. Шо прихожканы оьзюне айрыча 650 евросы да бар. Шо заман тюшюп, шону этип битгенде къалгъан акъчасы да бар, шо остатоклар. Къардашлар, шу межитни акъча янындан бар буса, англамай затыгъыз, яда оьзюгюз берме сюеген соравугъуз, бир де тартынмай бермеге ихтиярыгъыз бар. Бар да бу сизин акъча, къардашлар. Жума межит болуп, авул межитлер болуп, мадраса болуп, шуну ишлетмек учун, шуну таъмин этмек учун сиз сав йылны узагъында берген акъчалар шулар. Бир де тартынмай, уялма тартып, гелип соравлар. Биз англайгъаныбызны айтайыкъ, англамайгъан затыбыз буса, книгадан гёрсетейик. Ихтиярыгъыз бар бермеге соравлар. Алты да авул межитни бузуллары бар, шолагъа жума межитден де бериле акъча ва бир-бир дагъы да къошуп береген бир къардашлар да бар, оьз ягъындан къошуп береген акъчалар. Мисал учун, Сулейман пирге Умар гьажи бере дополнительно 10 мингге къошуп 5000. Чагъыр авул межитге Ильяс гьажилер бере 5000. Сонг о Балта авул межитге бар, Москвадагъы ёлдашлар, Жюнгютейден де дагъы да яшлар 5000 олар бере. Сонг шолар бир дагъы 6000 манат медресени муаллимине бере гьар айда, шу бизден кёмек деп айтып. Сонг о Амиржан авулундагъы межитге бере 5000 манат бириси, бир дагъы бир муъмин бере 5000 манат оьз ягъындан къошуп. Межитден беш бериле, олар да къошгъанда шу 15 бола. Ягъадагъы межитге де жума межитден берилип тура. Шо дуа сандугъу ачылып, дуа сандукъдан чыкъгъанланы да къошуп шолай бериледи. Шолай йылгъа айлар. Гелигиз, уялмай соравлар. Къардашлар, заправка гьакъында къысгъача айтып къояйым, ислам аятлагъа гёре. 2023-нчю йылны январь айдан башлап бугюнге ерли заправкагъа 1 миллион 231 минг 500 манат акъча жыйылды. Шо акъчадан харжланды, харжгъа 1 миллион 188 минг манат акъча. Бугюнге заправканы къалгъан акъчасы, шо харждан сонг, 43 минг 500 манат акъчасы бар. 43 минг 500 манат. Шу харжлангъан акъчаланы кёбюсю шо гиччи точка болмаса болмай, документациягъа, дальнейший этегенге деп, кёшкеге гетди кёбюсю. Установкасы, краскасы, насосу, клапаны, шу разрешениялар, монтажчы, шу усталагъа да берген акъча булан общий шону харжы чыкъды 867 минг 900 манат чыкъды шу гёрюнеген гиччи кёшкеге бугюнге ерли. Шогъар чыкъгъан харжы. Къалгъан расходлары да шу заправканы къарагъанда, гёзге расходланы айрыча 320 100 манат акъча шолагъа баражакъ. Гьар затны айрыча эсгермеге де мунда болар, бар зат язылгъан Ислам муаллимни тарафындан. Къайда гетди шунча акъча деп айтып берген. Сорамагъа сюегенигиз бар буса, айрыча да эсгермеге болабыз. Ярай, сорамагъа. Оьзю шу гиччи бочканы багьасы 150 000 манат. Шуну алып гелгенде 60 000 манат акъча берип алып гелип берген эдик. Ондан сонг шу моторлары, гьар бир заты, оьзюгюз де билеген, бир де участковый. Шо Къарачойда ёлдашыбыз Юнус агъай деп бар, шо кёмек этип, установить этилген гьар бир заты, шону оьзюню усталары да булан. Бир алып гелген моторларына, моторуна дегенлей 198 000 манат акъча берди. Ислам агъай, мен де бар эди шогъар. Сонг артда дагъы да клапанлар, затлар деп, карточкадан перевод этип Юнус агъайгъа 208 500 манат. Сонг баягъы тергевлер зарар болмаса болмай деп, шолардан чыгъаргъанда айрыча шо харжлар, гьар сана этилген харжлар, шунда язылгъан барысы да, къардашлар. Гьеч сорамагъа сюегенигиз бар буса, гьали сорап да боласыз, жумадан сонг сорап да боласыз. Ихтиярыгъыз бар деп ойлайман сорамагъа. Китапда бар зат бар язылып. Къардашлар, имамгъа, межитни председателине, межитни кассирине сорама сюеген затыгъыз бармы? Бар буса, сорама ярай. Гьали бир жамаат арасында сорама ярай. Ол айрыча шо ярай, бар буса, айрыча сорама ярай. Шуну айтсам, мени насигьатгъа гьазирлигим де ёкъ эди. Бу жума гьали булар отчёт булан алып къояр заман деп айтып. Бу сагьат къарагъанда бир сёйлеме тюшеген пайдасы бар. Этилген садагъаланы Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Къардашларым, башыгъыздан садагъа болсун. Бизин межит юрюлюп тура шу сизин садагъагъызны яхшылыгъындан. Сизин садагъагъызны яхшылыгъындан юрюлюп тура межит. Шунда гьар жума гюню эсгеребиз оьлюлени, этген зикруланы, дуагъа да тапшургъан акъчаланы. Шоланы биревлер сюе эсгергенни, биревлер сюймей эсгергенни, биревлер шогъар къарап, наоборот, шу да эте чи, мен де этейим гьали деп айтып берип, шолай иш этип, садагъа этмеге сюе. Шу башындан гелген де, менден алдан берли де шолай юрюлюп тура, шунда шу башгъа гёземелик учун тюгюл, эсде турмакъ учун. Олар шо бирев биревге акъча берип берсе де, шо да, агьа, шо адресатына етишди экен шо. Къараса да, муна бу сагьат прямой эфир юрюлюп тура, агьа, мен берген акъчаны алып гелип Мугьаммат межитге берген экен, шогъар да шу имамлар дуа этген экен, межитни работниклери де, шолай парахат булан, бир де бизде шолай юрюлген шу иш. О саялы, къардашларым, шу межитни гьюнери шу сизин къолугъуздан гелген садагъа булан юрюлюп тура. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Шогъар гёре шунда китапда язып алгъан болгъан ишлерден бир нечени эсгерме сюемен, узакъ этмей, къардашларым. Бир адам шу къабурланы къырыйында тура эди деп айта. Къабурланы къырыйында тура эди. Шу къабурланы къырыйында турагъан адам, баягъы оьлю болса, гьазир-гьазир о къабурланы къырыйына чыгъа болгъан. Оьлюню бир де къутгъармай болгъан. Шу савабы, шу бусурман адамны гёммек, шолар оьлюге чыгъайым гьали деп чыгъа болгъан. Чыкъгъан заманда баягъы жаназа да къылып, ахшам уьюне къайтагъан заманда огъулу-къугъулу бары да битип, уьюне къайтагъан заманда барып шо къабурланы къырыйына, эшигини къырыйына: «Ассаламу алайкум, къабур агьлулар. Аллагьу Таала гюнагьларыгъыздан гечсин. Сизин йимик бир гюн бизге гелмеклик де бар дагъы», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам айтагъан къайдада, шо суннат къайдада оьзюню дуасын да этип: «Аллагьу Таала сизин гюнагьларыгъыздан да гечсин, алда гетген, артда гележек бизин де гюнагьларыбыздан гечсин. Аллагьны рагьмусу болсун сизге де, бизге де», — деп айтып берип, шу мен охужакъ алгьамны савапларын да Аллагьу Таала магъа болгъан йимик савапланы сизин рухларыгъызгъа да табышдырсын деп шулай дуа этей деп айта. Бир гече баягъы шу оьзюню адатына гёре шу дуаны этмей ятып къалдым дей бу гиши. Шу дуаны этмей ятып къалдым дей. Шо гечесинде къабакъ алдына гелип гёремен деп айта кёп адамланы. Геле тургъан бир затгъа жыйылса нечик бола гьали, адам бир савгъат умут эте болуп жыйылса. Шо кепде кёп халкъ бар дей, къабакъ алдыма жыйылгъан, мен чыкъсам, бир зат къаравуллай тура туруп. Олагъа тамаша этип сорадым деп айта. Болгъан зат сама ёкъ. Нечик булай мени къабакъ алдыма жыйылып къалгъансыз барыгъыз да деп айтып дедим. Неге жыйылмайыкъ дагъы деп айтып айтды дей булар. Сен гьар гече ятгъынчагъа алдын гелди бизге арив-арив дуалар этип, табушдуруп, сонг ята эдинг. Бу гече биз де шогъар уьйренип къалгъан эдик. Сенден гелген савгъатгъа, шу межитни хоншусунда турагъан шу палан адамны шулай савгъаты бола дагъы бизге деп айтып берип. Бу гече шу савгъатны этмегенге гёре сен шу савгъатны артындан гелгенбиз деп айтып айтды дей. Оьлю де гёрюнюп оьзюгер, барысы да жыйылып къабакъ алдына. Шондан сонг эсиме гелди дей, агьа, шу юрютеген ишим мени не гьакъда тюгюл экен, биринчиси. Экинчиси, нечакъы зат болса да, мен шу оьлюлени унутмасман. Шулагъа къолумдан гелеген дуаланы мен бир де айырмасман деп айтып берип, шону юрютдюм деп айтды. О саялы, къардашларым, шунда этилеген зат, озокъда, межитни ишин юрютмеге, межит работниклерине берилмеге, башыгъыздан садагъа болагъандан къайры да, кёбюсю адам бере оьлюлеге дуагъа, зикругъа деп айтып бере. Шондан оьлюлеге де савап болагъанны гьакъындан айта. Сонг да: «سمعت أحمد بن حنبل يقول», дагъы айта, Мугьаммад бин Агьмад ал-Марвази деген адам айта, мен эшитдим дей, имам Агьмад айта туруп, бу гьанбали мазгьабны дёрт де имамны бириси, уллу имамлардан бириси, дагъы сиз къабурлагъа гирген заманда шогъар алгьамду охугъуз, къабурлагъа гирген заманда, сонг къулгьуланы охугъуз, эки де къул агъузну охуп, шону савапларын сиз оьлюге тапшурсагъыз, шексиз шо оьлюлеге шондан савап бар деп айта. О саялы, къардашларым, биз этеген зат оьлюлеге бара, ондан савап да юрюле. Сонг да бир гиши, бир яхшы илмуну агьлулары деп бола. Яхшы илмуну агьлулары деп айтылына ахыратдагъы гьалны билеген адамлагъа. Агьа, къабурлагъа гирген заманда, сонг да къайсына азап бериле, къайсы арив даражададыр, къайсыгъа ниъмат ичиндедир, къайсыны рагьматны малайиклери къуршагъан, къайсы къабурну, къайсы къабургъа азап берилип тура забаниятлардан деп, шолай гьалын билеген адамлар бола. Шолай адам гёрдюм деп айта. Бир-бир тайпа къабур агьлуланы шолай чёклеп, чёклеп чыгъып, оьзлер къаркъаралары булан чыгъып, къабурларындан узакъны-узакъны чёклей туруп гёрдюм деп айта. Мен тамаша этип булагъа, арасында бир адамны гёрдюм деп айта, олтуруп тура, бир зат да жыймай. Бу да чыкъгъан, тек бир зат да жыймай. Бар сорадым дей. Шулар недир шу адамлар деп айта. Олар шулар сав адамлар, оьзлеге гьар гюн этген садагъасын, дуасын, Къуранын, зикрусун тапшургъан заманда болгъан савапларын жыягъан адамлар деп айтып жавап берди дей бу олтуруп турагъан адам. Я сен де къабур агьлулардансан чы, сен неге олар булан къошулуп жыймайсан деп айтды дей. Мен олагъа къабул тюгюлмен деп айтып айтды дей. Мени бир уланым бар. Дагъы оьзю базарда сатыв этеген, шо хамурну этген заманда, гьали гёресиз чи, тюрлю-тюрлю ачылгъан затлар бола, садагъа этеген ерлер бола, ашны биширип сата, кафелерде сата, ону пилав этип сата, ёл бойда сатагъанлар бола, Рамазан ай деп Аллагь учун уьлешегенлер бола. Нечик де бола чы, садагъаны 100 тюрлюсю бола. Мени бир уланым бар, оьзю базарда савдюгер этеген деп айта. Оьзю ашны биширип, жапларын этип сатагъан деп айта. Шо улан гьар гюн шо оьзюню ишине де къарамайлы, бир гесек Къуранны охуп, мени ругьума, атасыны ругьуна деп айтып берип: «Аллагьым, шу мен охугъан Къуранны къабул эт. Шуну къабул этип, ахыратыма пайдалы эт. Шондан къайры, Аллагьым, шу Къуранны магъа уьйретген, мени эдеплеген, мени тарбиялагъан, шу Къуранны охугъан заманда магъа болгъан савапланы мени атамны ругьуна да тапшур», — деп айтып, гьар гюн магъа Къуранны тапшура, болгъан савапланы, оьзлерини савапланы Аллагьдан тилей. Шондан магъа гьар гюн гелип турагъан ниъмат бар, яхшылыкъ бар, савап бар, азапны гелме къоймайгъан, шо саялы мен буланы къабул тюгюлмен деп. Бек ажайып болдум деп айта. Къарадым деп айта. Гертиден де бармы экен шолай улан, гертиден де бар экен шолай улан. Арекден туруп къарап турдум деп айта. Шу тили тербене, авзу тербене деп айта. Не охуйсан? Валлагь, мен шулай охуп-охуп атамны ругьуна тапшураман. Охуп-охуп атамны ругьуна тапшураман деп айтды дей бу жагьил яш. Бир заман гетди деп айта. Бу да яхшы хасият экен чи. Гёресен чи, оьлюге мундан арив савап бола экен чи деп айтып, бек рази къалдым деп айта. Оьзю де уьлгю алдым деп айта. Мундан да дагъы да муштарлы болдум дей. Оьзюм юрютеген иш буса да, муну гьакъыкъатын билген заманда, тек заманлар гетген заманда къайтарып гёрдюм деп айта. Шо гиши де шоланы арасында деп айта. Жыя туруп. Заманлар гетип, о гишилени, о къабур агьлуланы чыгъып-чыгъып шолай гишилерден гелген яхшылыкъланы, савапланы жыягъан заманда болгъан яхшылыкъланы, о гишини де олай жыя туруп гёрдюм деп айта. Сонг сорадым деп айта бугъар: «Я сен алда жыймай эдинг, гьали не болуп къалды?» — деп айтып берип, о уланым мени гечинди. О саялы магъа бу дюньяда турагъанлардан, оьзюмню варислеримден туврадан-тувра гелеген зат ёкъ. Шо оьнгелер йимик къабурланы къырыйына оьтюп барагъанлар болуп, сонг уьюнде туруп Къуран охугъанлар болуп, яда буса намазны артында тапшурагъанлар болуп, охугъан зикруларын, дуаларын, Къуранларын, шолайланы дуасына мен де гьарлы болдум деп айтып айтды. О саялы, къардашларым, бугюн дюнья, тангала ахырат. Барыбызгъа да гелеген гюн шу гюн, башгъа тюгюл. О саялы биз оьлюлени унутмагъа тюшмейбиз. Оьлюлер йимик биз де шо ахыратыбызгъа барагъанны унутмагъа тюшмейбиз. Нечакъы да яхшы этесиз оьлюню артындан садагъа этип. Я Аллагь, бир этген садагъагъыз 1000 болсун. Дагъы оьлюлени гюнагьларындан гечмекге, кафарат этмекге себеп болсун. Дагъы оьлюлерибиз булан, шо бизин аявлу аталарыбыз, аналарыбыз, инилерибиз, къардашларыбыз булан бирче Расулуллагьны Ливаул Гьамд деген байрагъыны тюбюне де жыйылып, Аллагьу Тааланы жамалына, жалалына къарайгъанлардан Ризвануллагьил акбарына етишмеге бизге де, бары да бусурманлагъа да Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Бугюн къырдан гелген жаназалар шулардыр.